Mabay naman, Chris. Chris, mana mo tampay? Natali mo ni mabuluri mo sa halak. Atur barisan, atur barisan. Unang pora itu kari hebengi. Songoni iba palea. Narga 150 asa buas petata sedarioni. Ose itu kari sih. Takas di boto hamu marang ngasungod dia itu tujuan nami apalagi kyon. Namaral sini roh hami peparan niyo pong nami sila isabungan na adong di jumalaw maliang na maringanam may sonari ulaw ni iju magusyo. Ala niya mang parmusit nami. Gabi apa? Hutuhok kami hamu. Asadok kamu na dongan nami. Mga luelo. Tumapunta di bata. Naing doho na sida. Mamasu-masu. Ulaw nami apalitik yun. Ato kataham mo na purat tiyari. Gabi mahoras amang su nami. Songon na pinasahakmu ima songod di pemaniar. Di namamuka ulap kita di bagasa tikyon. Asa tiar tutu na manuturi tiar na ninituturan. Terlubong ma tiar diulot tadi bagasa tikyon. Terlubi dinalaw manguduti aka dalan ningolo di pihita tuari na mangihut. Anggia di patiar di bata dalan nalaw dalan ata. Akup ni amang su nami. Bolope di seluhuk nai. Asa saut di pasaut na mertua de bata akka pangidwata songoni nang sinakapan ni roha napasahatot tangyang hita narapak martangyang tungpe manghiuton pakuling ni uning-uningan na pinukan niya pungta si jolo-jolo tubon idok roho amang hamu man na manguluhan bolo hami totong mamangre di dison mauliate Gabi ma di parmusit pad dinami. La songoni ma di hita sa loob na punganon. Itarade rohado pikiran. Asa ko dia. Malungan non ipita ko dangon. Itor hopi ta asa itor badje dapat paso-paso. Atong parmusit namin. gabi apa gabi Isordo hame nuay pinopar niyo pong nami sila isabunga boru bebere. Adong di jumalaw maliyang na maringanam mon isumagusyon. Atong namang idu hami tuhamu na parmusit nami. Asa alu-alu honon. Topuk tadi bata asado. Gabi masalah horas. Torok do hami pinopar. Torok do hita pinopar niyo putar sila isabungan. Na gabi na mamoray na bisuk jalan na maloy. La sonido na boruta sidang namora. Alay ni matong. Alu-alu hatupong namin sila isabungan. Doon na paro namin sidang namora. Gabi masalah horas. Hupatulu hami mangidu tuha muna. Asa alu-alu honon. Tuha matarazay natta soripada. Asa dohon na sida. Manolopi mamasu-masu ular namyon. Dapat ton. Hita manotong di tempat masing-masing. Baik mabakut yang mula-mulai. Mula gabi, mula horas.
gabi masalah horas parmusit nami. Atong dapat tuma gordak sobai asa ho pahami amat taraza na tarazo pada asa doho na sida pardoho iulog nami iba kesasarion. Dapat to namang. Parmusit nami. Gabi mang gabi. Beko dua hari musik tay pangi dua tay itu putar dari bata. Songonari peti songdok ko songno nare. Ala walu turpuk kita. Ada yang tu nama ngalio tu. Walu hali. Walu liya na songoni. Ale ipahatok mada. Ate, amar si botok kita. Oke. Itor uluho namang natudua. Para musit namin. Asa lihat panggabihan lihat perkurasan. Baik bagus dan lihat geti. Gabi majalah horas dinang saat kita tu
godang liat-liat nakin. Ang giat ma, lihat parhorasan, lihat pargabiat dihita. Udut tu si, tahu terusan macara, dihita peparan niyo puta sila sabungan, asa marsi siuka kita, marsi pasarot dami, molo tungadong, dia kahaurangan, saya may pupul may talogo, may bertaw, asa bu si boru puas may si boru wakara. Saya mah sudah nama saya puas, saya mah sudah marah. Dari di son, asa marsi susuka kita manang marsi sabilan. Dihita na marhamarang kimajo, hasu to boron, maniu. Asa ono mayat parakan, naing marsisisuka kita. Alay, dos marohatta. Mahurok na kiningan, hita dang matianama, hita dang matianina. Adong do, abang tasiloho raja, ujulo mahalaki, tasobba do tasiyuk. Ulutima. Anon dia muburu namin le kami penola cara tu amote. Jadi dihita na mana parjolo mahita dua mata si loh raja. Marputar jadi sono menot tabain nade. Ano memperjolo kan? Oh siuk dua jo baru mulai tempat siuk mulai tempat sono lima terus bar silang-siling nggak ada borat kan? Mas dihami peparan nyopi. Raja Silewon neng marsi pasor kedami hami dihami namar hamarangi baju amang godang namar siparat dami takas bain asar kami maniu ke abang namion baju ang
jadi nakin ima godang siuk-siuk lah sima sabi-sabit tate. Jadi ada orang sosati tatu hasatan, tapasa jutu borut tate. Jari kami, asa boy muse melanjutkan all 50, berarti 50 ton naik ke atas. Mudah-mudahan musuh generasi muda. Anjak boy hita mersada hita, asa boy tetap jong-jong ima punguan Raja Silalahi Sabungan. Ji nahudokkan tulang. Saya mudah-mudahan matutu mertamia kamu tu amat tadi bata asa gudang pacarian nami. Gabi-gabi na nyula nami. Atong amang parko nami. Oh, Gabi oh iya teh. Ji, hupasahak mo tu hubere tulang. Songonon ulo do tulahon. Mang hape dong do hita bere. Atas kawe kuno tatulo latta. Okay? Maulate magay macam oras. Dipunguan na maras ni Roha. Talumoy madiham na sa luon na hulolo nami. Akaraja nami, tulang na basah, na tulang na lagu. Dipikir tikyanon, jongjok kami sa luon na kawaruna, bere muna, nang ibebere muna. Las Roha nami katulang. Mamerek ka muna, diyak kasada ni Roha muna. Asi matuturan ito at kanamang iyo katulang. Tutaba na makasada ni Roha, talumoy ma diham na kahulo nami. Malungo sa Roha muna katulang, haim ka bere muna buru muna ibatik kinon, alas Roha nami. At tong dahon namin sa natanong ituwa. Asa balitang na paggabi na titabuhan. Arit na magabi po puta sila sabungan. Alang atak kasita mas paluluan. Maritay makaraja nami. Dilot ka sa derion. Dinamas ni Roha. Adong songon. Siluan nami. Akaraja nami raja ni hula-hula. Otikin na dang pala si hataon. Gudang dang pala si pudiyon. Alay maharoa sa din Roha nami da kagalang muna sa suluk na. Asa anggiat marita miyang tatok kami hut. Gabi na nami kagalang mo noon. Sino paparan nami? Asang giyak katulang. Ubalaga. Silo ni tangan nami dapat tikyon. Dalawa batupan nami. Tuhan muna hulaw nami. Molo pa nung nakaraja nami. Holland ay tonggi-tonggi. Naboy terpatupan nami dahil sa na. Las marong harajari. Diya kami nami nakatulang. Dang namakulit kami. Dang namatuis nami. Alay pa surah nami. Mariti ak kataming niraja to kanaming hut. Asa gabi ak kanilo nami. So ni madakon nami ak karaja nami. Mariti ak karaja nami. Nang Roma kami. Masoba sa bilpasaton sa mga silo tangan nami. Las marham nakatulang. Jadi sa ni mapat din nami. Nang rojo kami masoba turajan ulo nami. Padamang majamang godang nahobarto si. Ya, tiok ma, tiok. Sada man tiok, sada mga liya. Ya. Tatiyo ba tiyo, tatiyo.
maruhamuna maulati ma. Alay songonom mataban nate. Joro mahami ma namin nabi ang ubaron no tapan ni basna. Jadi dihamu buru nami. Bere do ibere nami. Mulate ma parjulo do honon nami di Tuhan. Songonima nang dihita sa luhut peparan yo puta sila sabungan narong di jumala sekitarna. Dihamu buru nami. Mulate gorang ma dihamu di hararomuna. Dinarohamu manob-manob bahami hula-hula muna di bokamu do aik si tiu-tiu. Anggia masongon aik si tiu-tiu na muna. Tiu ma aik tawa muna jala tabat sehat-sehat nama do berpis. Di siak ni dina rohamu molo tung so bubi. Terpasahat tami balos ni nabi muna. Aik si tiu las maramu dohonan nai masongon atani si tiu-tiu madok. Arirang namar hal toma niagada di robian. Pakonai tanggo bailais neruma. Sehoras ma dihamu buru nami na mangalian lam tabba sikat na tong dihamu sikat ni naliamu ipas sami burumu halu-halu muna nama jalo. Asa firma pokki bahul manang tu dia behamu lau buru nami saya disima dapat apar sahulian. Emen di sitab batu ama parlinggowan di si borok. Amat tadi bataro nomor 2 horas mahita sudi di parorot namar hula-hula baru. Jadi salani asaroha mi mangalep pasu-pasu jala manawi-nawi hamu parkelingon nami. Rak mahita te, sudi mahita manawi-nawi borut te. Sia-sia kang ama parjol. Dihamu par musik nami. Baju bah godang ni nabori namang alea pasu-pasu tuakka parboruan namion. Bagak coba namang nasiap pona pasu kitiba namang. Gabi mak gabi. Godang ni nabori.
marbinoto jala mangale roharo di ulot tas darion. Adorang so tabay godang na nasusi parjulo sa isaha mapasu-pasu diha lagi dia kana mangaratto di pangarato ni dia bay Tuhan nakapataria doa ibason. Martabada pa makarejeki nila sida di pangarato. Isom matartoto godang ta lamang alep pasu-pasu tu anak ratto na arong di luar ni husaton godang pasu-pasu jala godang silian poda tuhaha tu akanya anak kota ni banglan. Bajo mang godang mangelek-elek tu puta dewata anggiat marhidi ulonon ida bay maka pacaria do rejeki dia anak ni bunganon di luar ni hutaon na di pangaratoan nang peburu ibebere say roma ka rejeki bajo mang godang na sobartusi di pos baen. Lamat naman. Diaka tonan yo putih di hita sasahat di hita parhorasa sa penggawian. Donon nami mas hita sudi madokon. Asa horboni baniara mai di babara di belua. Sudi peparan ni sila sa hubungan na adong di hutawon. Di baliap pe unang mamara, di huta pe unang bahua. Amang namalo nami. Saat na uli saat na dengkan di dok na tua-tua. Ni tahu ilmual dia penuhatan. Basi tiu-tiu di haming badumu tuha sahatan. Anang Madohata, bunguan marga arisan sidusun 5 sekitarna. Aku babatuaku karena boru dua kalain adong di hutaon. Perjolu sehali rohami dison babatua patadahu diri nami. Au margoar jogi tambunan. Nahwalap paromaimu boru siagian. Jalo hubua do oma opu Timoti boru ciaturi. Jala dison adong doho tong hubuan ketua tim. Amang sahala siagian do mantan kepala desa Silelio Persauran amang rotua purba do nyora dan puluh bateda tua mote nggak sangat terkenal di mana. Jadi amang tua disudi hamu akan tua nami perjolu sehali tadokom mamuliati tuhata padengga basai alana dengga dohita sude marpungu disod dalam keadaan sehat sude poparan raja silai sabungan dison adokku bereng selamat ulang tahun 50 punguan raja sila sabungan boru bere do ibe bere moluh bereng umur non sarupa ma tong ape tong do maru umur 50 tahun na bulan 2 jadi dison hami jongjong amang tua napa sahaton nipinami do hamu kami pabuahon nipinami namangido restu doho dukungan na adong do rencana nami naeng mangihuton pilkada bupati do wakil bupati dairi tahun 2024. Molo hami do amang tuar ikon perjolo do tuhamu sude aka hahaduliku hupasaha nipiku asaboy au adong gogoku mendukungau untuk tu pilkada na yang ron. Na mangido tangiang do hami, mangido dukungan asaboy hami. Sehat-sehat, jala margogo hami untuk mangihut tu pilkadon. Jala hami nga adong betong pasangan calon wakil bupati
Ima Haji Anwar Sani Tarigan. Na di minggu natalpu nga di daftar kami besian independen. Alay dang holan independen amang rencana nami. Tong doi daftar kami melalui partai. Jala dia manon nasakot, mudah-mudahan matong tagnya ko kamu di perdalanan nami. Kurasa ina majo rahasian hami babatua, narodo hami tong dison rap madok konlas ni roha nami, nadoho do hami marlas ni roha di acara ni ulang tahun. Mulai ate mak. Nah, jadi molotup pianon adong saotik napa patuduhon las ni roha nami di acaron ba yes marohamu mangido unang berek kamusian jumlah namang tua ate. Jadi soni mak anoma langsung ketua panitia ketua tim Jogi Pas Pasaton. Jalang arong betong guar nebek kami Jogi Pas. Jogi pasangan Anwar Sani. Ra ngeber kamu arong piga-piga baliho nong jongjong. Ima josian hami amang tua do sude omak tua nami do akan boru kulai ku sude na hadir di son. Mulai ate horas. Tuhami khusus para sila sa hubungan arong di Jumron. Jala rohamu di pesta ulang tahun 50 tahun na berdiri. Arisan sila sa hubungan arong Jumron. Las rohanami di si. Marhide. Sa ingkiya ma Tuha totong na mga leon. Happy natin sinitesta ang kiya ma dapo nilalahan jupang naniluan. Di naong pinabuha ni Manguda. Maulay ate kurang ang kiya ma tutu saya disapot Tuhan di sita-sita mo di naing menuju pilkadon. Jadi kami siya narisanon madok maulay ate di kamu. Maulay ate di kamu sa ikatang mamur sehat. Dilatuan nak kerejeki dok hahipason. Songon hata ni na dua-dua. Saya dapat mana di dua Jepang dan jelahan. Songon lima hata nami. Jalan mudah-mudahan mak. Di acara selanjutnya berikutnya. Boy ha hita. Marsi tukul-tukulah songon suat di marsi songon lepak ni kau. Songon lima hata nami. Rokon lain melawati gudang mariamu. Malam itu sih, adong do di bek kami rencana di son sebagai nang rohamu, du pesta namion sebagai cenderamata, manang pe kenang-kenangan non, molo di bereng inang muda, do amang muda, anon cenderamatai taringok mamu, oparan sila sabuan na adong di Jumalon. Jadi, holan hata mau lihat do pada saat do konon nami jo parjolo tuhamu, molo tung adong anon, diakka silas ni rohai nalap makulas sudah hitesi. Jadi Bata, lumawi di tangyang tapu para sila jabungan. Jupang mana di jalahan, dapok ma. Pade nami, baik. Godang na partusi, asa roh kami. Manangiyakon, anak siap pudanon. Agiat, butikin na magiton, marbarita gabion, marbarita horas.
nami tungonon ipaberhatamu hami jala posto rakwa disudea muak kamang tuaku nagomos dotang yang muna paberhatok kami jala mandoku kami mulai ma horas madihita saluna songon na patudon las ni namin naking adong do saotik di baik kami patadahon na las rohanami di ulau tahun di pasahat ketua tim Jogi Pasman non tu abang ate senilai 2 juta rupiah mulai ate. Jadi songoni mate. Hatan ina tua asasahat na uli sahat na dengkan. Nita humul tua binai penuhatan. Basi tiu di hami padu mata tuha sahata. Jadi mulai atema nunga mahap pami amang merlopan bosur mangan do minum air si tiu hami petong sa keluarga ni siya gusto martang yang matong tutuhani asa marlipa gada jalo muna kapasu-pasu siyan tuhani marhite akaholong na binamuna tuhami molotung pesongono namang dinamakamulatehon di udangan muna doho dinarohami dinapasahaton natong doho tami namarlas ni roha dinamarulang tahun ke 50 tahun toga si Silay Sabungan. Jadi molotung pesongonon song kata hamlatin hata patujolo basi dok boti meba mulati mak. Ucapkan selamat ulang tahun mak di Punguata Raja Silay Sabungan. Baharapan nami saya mudah-mudahan malam maju punguat tahun lam kompak kita. Jadi aku terus terang banggahian stik kiri udang aku melalui tulang sinaga pakiris dohot tulang pak amang boru nabutar tor hudok kodo robeau tor songoni do hudok kon jala molo hubereng sian torop ni hita naro jala las ni rohata omma ciri-ciri punguan na maju jadi harapan nak mudah-mudahan jangan sampai luntur jadi imatutu sebagai kado ulang tahun alani mulak madasor do kandidat munon jadi dang boy robe gudang-gudang alai harapakku unang kapok kamu mengudang au jadi kami pasakma 5.000 gebe gatini parsi data soni mahata senau mulai ate mak tungsongoni pian notification sei balgama pinasuna jadi hupar kiwok nami ate narok si pas tahun nami ase bekamu jo godang nahu barate Padohatama bunguan strip Padohatama bunguan marga arisan sedusun 5 Jumala. Rarat sotik acara nomor 5 Madohatama bunguan pepara Raja Silay Sabungan nahumaliang na. Nor langsung kusat songoni.
sesuai undangan muna. Ima punguan yo pung teraja sila sabungan na adong dibentuk kami invaliden sekitarna. Maulay ate. Las rohanami di apala ditikot di ulau tahun. Bariaya dotot dita. Di Patu Pahamudo ulang tahun siapa paran yo putar raja sila sabungan na jumagoson ke 50 tahun. Amang raja inak ibadah. Songo padok ni nambah tua dak piga sirukas tumudung tubonana. Dak piga punguan. Na boy patupahon ulang tahun siapa paran do puta nak petorop jolmana. Ngagodang punguanon ngagajang tahun na. Alay dang boy di patupa dak sada rohana. Alay berhite di akapa bemuna di udang muna tuhami rohami haha anggi muna. Naro mengikuti ulang tahun ke 50 tahun. Agiama Raja Doli inang soribadah. Songon las ni rohamulai. Nang loas ni rohanami hahanggi muna naro di udang muna tikyon. Boy di patu pahami mo sa etwa karina mangyut. Jala marsitami angak kita. Asanggia boy. Sadaro hatta siapa paran ni opung taraja sila sama. Matutu. Bolo petuk songod dia no dalan name. Hita nambar siurupan. Siapa paran yo pung taraja sila sabungan hami naro invaliden sekitarna anak boru bere ibe bere. Song padok ni nama tua madohoro nam si titik masih hopangi hodong lais nuroma. Bolo petuk songod no salam nami bagas tadolla. Gurang matong di hita pinasuna. Si monang mau pasatang ma tu dahang doli aka pungu-punguan. Siya kami hahanggi muna naro siya tajung beringin induk. Apara si doli anak ni dainang akan boru. Las rohanami digokom muna dijojo muna tuhami. Marhiti rodo hami hahanggi musya tajung beringin induk. Molope tung sotorok sopiga hami las marohamu anggi atasi rohani debata 17 tahun tu sadana matok kita di namar hahamaranggi marhite di haroronami molope tung songod dia andon nabuy tarpapunguhami atas nama punguha silay sabungan siad tajung beringin induk. Adong padok ni nama tua nama dok otik si pernito di godang may si butong-butong ang giyak makalason las ni roha may di pungata lumubima na patupahon ulang tahun ke 50 ang giyak matutu punguat tahun na gabi punguat si payhuti-huto non di huta tahun na kumaliang na las roha nami akaparesidoli akan anak ni dainang nian hami pe unga headoy patupahami di desa Tanjung Beringin lebih hurang 12 tahun kilalay masay las doroha di si alay tarulang sonari dapok madihamu ulang tahun pa-50 pesta emas magwarnaon jadi dang piga songonon naboy alaniahan idok godang do kapunguanon maju so maju mudur so mudur kadang dang tarida hata-hata silalahi sipata muluk inaroha unang manias songoni pungwataw nate asa terbarita songoni pangiduan nami di hamua para sidoli anak ni denang dohota kana boro nami lumubi ma di hamua kana boro nami amang boro nami ate las roha nami siya kami hula-hula mo siya Tanjung Beringin huida hami di pangurupimu las rohanami silaku hula-hula na rosya ken desa na walu toto kamu kamang boru ate kana boru kusude molo malas sami ka hula-hula munaon pasingot tamu hami alai sotong ipe kamuan non ate punguan ni boru sili sabungan patang ayo losong ni berni aka boru taon ido alaniaha aladakya hita rawarisan hita kasuton terus terak kodok nih, namalasak kita. Jadi sotongan dosanga ibay boruta punguan ni boru bere sili sabungan. Sotong sangan no nih. Jadi pos rohaku hanok ko julon nyari tu sadana mahita
ala gowarta do na ibuan yak kaburu taon ukonur rajim mahita. Ime pangido. 54 kakak. Hutariku kami mana sida 10 tahun yang lewat ate. Hutariku kami mana sida di punguan napar julu sekitar 70-an. Imar ate torok ni peparin de pui. Asa terbarita guarna pui tarsongonom mak. Ido sapalahu macai hami sian punguan sile sabungan napar julu di Tanjung Beringin induk. Jadi sonari Roma hami. Unang lulu berham na babada, ima hatorangan na. Ala hubereng tangi son nasida. Atira susah do lakam rotusi. Dang das, begak. Jadi naroa songonima. Hututuri do ho manguda dung naroa hupunguan. Dapat ton nasida babatu manguda asarap roh ita sudira ripa. Jadi bolate mak, mungkin-mungkira kesempatan kadong ate. Jadi sok kami roh punguannya pui raja sesabungan naroa sa Tanjung Beringin induk. Imana majai ini akan atoras nang matua na parjulu. Jalu to sono pedia roro nami karena semuda. Siap punguan sile sabungan boru berte bebere. Anak majai ini sile sabungan sa Tanjung Beringin induk. Sonari gua dua versi Tanjung Beringin induk. Bo sono pedia roro nami. Sono para konakin adang do patu pahami. Delen nami mengurupi ulo tahun. Pesta tahun, pesta 50, ulang tahun ke-50. Adong doa tadi buat madok, godangin anak polis pujion, oh tidak polis tahun. Motor sangat di mana bawa batu pahami, opa bawa nilai nate, onom rasimu mana bawa batu pahami, sian, sila sabungan anak majeni Tanjung Beringin induk, mulai atau mak, gabet. Arsidoli, Adoli Muna, punguan sila sabungan. Naro siat Tanjung Beringin sada. Jadi di bagas seperti kianon seperti sedoli. Masalah rohanami ima punguan ni silsabungan na adong siat tapun kesada. Tumpe holanau naro di bagas seperti kianon na mewakili punguan na adong di Tanjung Beringin sada. Lasma rohani bapakku do inakku nah huda poton di jumala sekitarna ima nama laksanahon ulang tahun silai sabungan pa 50 tahun mulai tema itu hatta jadi saotik asa hubawa hu bapakku do inakku na adong di jumala sori do na boruku pertama sekali di Tanjung Beringin sekitarnya perjoloma hami arisan di sersabungan na adong di Tanjung Beringin. Jadi pada saat ini berjumlah mahami 70 kakak. Doho sia Tanjung Beringin induk na joloi. Jadi majai mamuse ima poparan yo putta sersabungan tu Tanjung Beringin induk. Jadi terbagi Toluma arisan di Tanjung Beringin sekitarnya tuh Tanjung Beringin sada. Jadi sialani i dibaga seperti kian ala ro go komuna tu hami masailas rohanami apalagi seperti kianon ima punguan arisa sel sabungan na adong di Tanjung Beringin sada. Boy di batu pahamu ima ulang tahun arisan sel sabungan di Jumalaon di Rawat itu hatta di dongan itu hatta selama 50 tahunon boy dos rohamuna capar solido beruta ami betong mamer ngapal batik kenom masailah siar rohanami sayang dia matutu poparan yo putar selsabungan di desa Nawalu boy marsadani roha tuarna manguton dia kan lubi nahurang boy marsi makluman ido anggo tangiang dohot podani oputa marsi aminaminan dihitan nama maranggi nang tu akatu beruta asa jupang akasi lasni roha. Jadi sialani lasni roha nami capar soli ima hahanami selsabungan na adong di Jumalaon. Tumpe oti sosadia naboy ipatu pahami sian punguan selsabungan na adong sian Tanjung Beringin sada. Lasma rohani akka babakku do inakku na adong di Jumalaon.
Jadi buku pawama nilai na ba 200.000 do na buhi tarpatu pahami Bapak Inang na mangurubi para sidoli. ima ulang tahun punguan silay sabungan na adong di Sumala si Katarno. Si titi man na si Gopa gulang-gulang pangaruh na. Oti so sa dia pe na boy di pasat hami sian arisan tajumerin sada say tuhat tama tongtong na masu-masu. Jadi dihita salu na peparan yok puta silay sabungan balitang manapagabe tumadalo si taduan. Arita magabe torna mangiuton asal mahita marsipaluluan. Ima naong 50 tahun kape mersadatahi merdus ni roha peparan pungta nadong di Jumala sekitarna. Anggiap manang kami ka hahanggi muna pe na di pegaga julu tolu. Sadatangnya kita mangidon tua pungta silay sabungan. Asa tongtong martahan na ihami penyan nga amardala 32 tahun. Sayang giap ma boy di nasa datang yang tak mangidugugo tu paparahuapung ta sila sabungan. Boy martahan sa tuaka na marungur sa pesta mas 50 tahun. Jadi molohami torok sopiga do kami ro sopi tulu jonok don ya. Aleleng kak don isodo anak-na isodo helana isodo do berena. Alay mo si benon nami dang nasa dia da kabapa inangda na beruda asal marsiberengak kita di pestaon. Jala molo hurang itadaha muau aura jujuk da otong-tong markakili. Molo ya ibigya mo sinurak persarunen na o malak na. Ay dia idoa udah mang. Jadi nahudok isi. Ayolo do tiki ulaoni tadamu au dung songono dang bersitadam. Jadi las marohata di ulaun pesta 50 tahun peperan ni opui raja silay sabungan bebere jumala ses wakare na mangiuton marhite tang yang tapasatu tuhat tamarite naposoni tuhani nakkiningani lam ditabay matongtong hasadaon ditong-tongani peperan nopungi nadong di Jumala sekitarna. Molo si benon nami dang pola huguari ate las marwa muna adok kita manabay sadata maita Kan silay sabungan na siya perluasan ima di ulang tahun di Bagasan Tikyon tanggal 17 Mei tahun 2024 napa 50-hon. Jadi tung masailas doroha mabege umur ni arisani nung ngasak PHP 50 tahun nung ibentuk kamu sampai satu Bagasan Tikyon di patari dahok kamu tutui sian haradion ni rohamu diberi kami donga muna sada arisan di Bagasan Tikyon tapak tutu tajomna remnitahi do gogona. Jadi kami siap perluasan nani udangmu perjolo di hamle dahok kami mah na di patap kamu na kadang marhiti si panganon naung dihasa gato kami senggiat matutu tuhat tadi bata nama masuk-masui saluhut na tu perdaging otak. Tu namang ihut di Las Niroha di Bagasan Tikyon di parpungat tahun di Haroronami dohot pargeleng otak kebetulan hanami da dua dosa naik. Roda hato. Jadi Las Marohamu wakadahang naboru di Haroronami tumpe holak kami senang dunia dohot nasidanya nalay imatikina anjiat manon tunapa 75 hon mang natupa 50 sadehon ba boy tong di pa tari dahok kami hari tahun ni rohanami. Jadi nagomos si pangiduan ni dus nirohamunay di pa tari dahok kauma di patari dahok kauma di Bagasan Tikyon atik pe cuacaon bersahabat tung masailah surata nang pe sida sonon Las Nirohataido na mangguhi paso-paso ni Tuhan. Jadi dohonon nami Tuhamu anggiat matutu songon moto ni silay sabungan ni poda sagu-sagu marlangan ni unang pahula rodang nang mapahula ni tak unang dua songon dayan ni tuak
nang masada songod dayon nyai. Jadi marhidionya ka dahang sok sondo akan dam buruni basaluna di haroton di las tahun nata sakabi utik-utikinan nang ro baik pedi peparan yo pura jasili sabungan na pungudi son na di para sekolahan na di pangartuan diramoti Tuhan lam ditabay aka pasu-pasuna. Jadi mulai hati mak ay manyataw na namartulak ko sila yon. Yan gue dok roha hata ditulangi do hata dia kekeleng dah sebi. Jadi mulai hati matutu di Tuhan, mulai hati mah dihita saluna keluarga besar Raja Silai Sabungan. Boru bere iwe bere na adong di desa Newalon. Lumoi ma dihamuna da tulang nami na tulang nami saluna ma inong nami pariban nami na adong di Jumalon. Anggiak matutu nagawe si tiruonon di ketong-tongan di keluarga ta. Lumoy manang dihita sa luhuna ide sa Newalon. Songo padonina tua-tua naking manang tulangon tarida matutu tapak na tajom narimitahi gogona. Anggiat ma di sa luhut na hita keluarga Silai Sabungan nomor sadatahi mersalas ni roha hita pujolanon. Dari songo ni makatulang natulang nang dihita dihamuna keluarga arisan Silai Sabungan na adong di Jumalon na betok kami. Pitung holan las ni rohai nawai terpatudo kami mengadopi ijo-ijo dia kada tulangi balas maroha munak katulang idok nama tua otik tungso tudal hono godang pedang palasi pujion molo pe otik tulang sitok kama muluto sidang nama kulit tami ale tunglas ni roha nami ima nata sonsongon ima hata sian hami arisan Silai Sabungan lumoy ima perkeleng muna nasa perluasan mole ate makka tulang mole ate amang boru Tuhamuna hahaanggi nami na adong di Jumagosi hami naro sian pegaga julualu nang pe songo padokon ni na tuai hot dalian na tolu ala tolu doa mi asaro sianan las maro hamuna anggota miang nami sian Silai Sabungan na adong di pegaga julualu nunga di sob besude ala keterlambatan do udangan muna uban na songo ni jadi tung songo ni pe Tuhamuna las situ rohanami di baik kamu ulang tahun peparanyo putar Raja Silai Sabungan na ke-50. Marlas ni rohaita saya anggiama marhite di baik kamu omma hari ulang tahun ke-50 lamu itabay Tuhan ma itabay sahalanyo pungta tuhita kapinoparna akagabi na niula sinur ng pinahan sehat na mahita saluhuna peparanyo putar Raja Silai Sabungan. Aka abang, aka anggi nami suang-suangani na kanaboro nami. Tungpe songoni sabing haroro nami holan makalason di hari ulang tahunon alalas ni roha nami do anggiama tutu Tuhan debatama manabay aka pasu-pasu tuhamuna nang tuhita salu na poparan no punta asa lamu itabay ma dihita asa ngapon itabay ma dos ni roha tuhita salu na tungotik so sadian na terpakai kami anon batuhani ma na manggoki pasu-pasuna songo ringgi siti suara tutiona maro panggabian perhorasan tu amuna nang tuhita peparan do punta songo padokon ni na tua-tua ma songo nupasan ni hita parsilalahi tahun ni silalahi manina labo mabay paridian tu dia pehita mangalaka peparan do punta Raja Silai Sabungan setotong madapota panggabian dapota parsaulian tutu horboni guluan manina oda najapalan saya sima rohani Tuhan apa si luluan ni paparan do putar Raja Silai Sabungan saya ima dapot saya ima panggabian di kita horas jalan gabi mau lihat emak di kita alani dinaing Roma hami dapat suhuton kalau sidohon lumobi madihamu hahanggi nami bona hasuhuton ano dung sikop pulau nonate asa sadahamu ima pangidoan nami songo padok ni na tua-tua gajang do bulung ni jior gajanga bulung ni bane-bane iya akhir ni ulau non denggado hamu merata tigor aleu dengga mahamu merdami da atong baik jogor dang dihami nalau si totoron nami mejuah-juah baik asa mersada hami namar hambaranggi maju
para raja Silabungan boru bere nang ibebere. Horas dohami siya namamuka saat tu sedarion. Adong muse mauli ate ni rohanami di pungat tahun dia kana batua do di batua. Mahudok nakin diki nama jaha sejarah berdirina ay doli-doli piau masuk tahun 74 ama sekretaris niku. Jala huturi-turi tutu. Di sada ni rohata mulata 74 sadarion mardala doringgan nunga padua halion. Marlas ni roha kita. 5 ulang tahun ke-34. Molo tungarong pehita naro. Olo. Jadi omma udukna omma las ni roha di debata. Lumobi ma dioputta raja sila sabungan namang gopar kita. Hami sangat madok mauliate. Lumobi ma tunab boruta. Nakining nunga las rohanami di haroromu. Holi kuber kami au pribadi lasia rohaku. Tohoma oparendu puyau. Ro di udangan nami. Berarti si sada las ni roha dohami saluhuna. Si sada lungun ni roha. Si sada anak, si sada buru. Ditabaihamu muse. Marni yang nilakahamu. Siya desa na walu. Ro tupoguni alaman na marapang na marjualon asarap pita marlas ni roha mamestahon ulang tahun ke-50 na adong di Jemalaon. Abang anggia kita na marhamaranggi mauliate ma di haroromu. Di siala pabenamu las rohanami. Nabi na muna ido, nabi na nami sisa dabay dohita. Nilay na di pasiko oputay di alay sayang dia matutu say di pasu-pasu debata lumobi dia ka oputa na parjului say si torop pinok parmahita tujuluan neron takatik kinamaiton gabi na taula di huta nang di balian naing mania totong sadaro hata tutik kinamang yuton alana nasugo pecerita au dang dia do pehitaon ay si patah hudokon ay napajakal-jagohor dohita si patah peparano putan na parpudion dia kapakatayon dia kaparminotuan upatorang takas dang sadia parminotuan nyo putaraja sila sabungan maribakok kita alana sabungan ni hata sabungan ni pambenan sabungan ni sudi jala ternyata do pambenan na daktola pita sooni. Hot di patupa hutana sila laki na bulak. Hot di patupa nawalu turpuk. Hot di patupa dia kaparadata si tuluhuta godang na sooni mado ulus na. Holi kita do sooni. Ima hajakon yo puta si parjuli molo hubak taibak tuhita te dak pardihena. Naing na sooni tayang tate pala hasa siarum oputa si Raja Palu bunga boy niya kita alala niya ka boy totongi mana pasere rohana pauduk rohana mangidohon tuamata na martua di bata boy di patupa akatadda halawangan ima hajakon na jadi naing menyasbi hita popara ni puta raja sila sabungan boy mangiyut saon oputa raja sila sabungan Si pasaton nami malas rohan ibu nguanon. Dubunguan dongan nami na di luar ni huton. Babet jo ang godang na pas tu si. Bye na. Olo.
Nuka satu lo ton dapat dikenal nang acara nami. Kita nama marah kina di sana walu pada petok kamu hang kina menarung di malon. Marhiteo tang yang nama oputta seraja sisabungan. Sahama ita gabe sahat tu parhorasan. Boleh ate gabe telah horas. Jadi itu saat amat ya dari surat. Jadi songoni ma amang permusik. Ina mulas rohanami. Sahak nauli sahak nadengkan siapa paran nyopui. Dihami nama marangki. Dapok mai hahana dapok anggina. Padok kondisi itu tua tak pula disibakan dingmana di lulu paling dingan. Horas mahami nama marangki nawar boru. Marsi pai rilingan kujolo. Asabai mahasahatan bai sitio-tio dihami. Laos padu muma daw si horas-horas. Berapa tuh memang? Betul. Horas. Cara nomoronom. Madohata ma punguan marga. Mana setrip arisan sedusun 5 Jumala. Maulai ate mari Tuhan, anggiat ma punguan silas ni roha, punguan sisada roha, jala punguan na gabe si turuon. Otik susadia pe hatakon, boita bagi dongan andongan, jala arong sotik di buah kami, songon siluan di tangan nami. Otik dang pala si cakon, godang dang pala si pujion, asa arong hatannya matuan nama dokon, si titip masih kopang golang-golang pengaruh na. Otik sosadia na nilian ni punguan ni parna, tu punguan ni silelai sabungan. Tunggurang ma pinasuna. Matutu. Nama baik. Doka sahutamo. Imasian punguan ne. Dia kopong nami. Pinaparni silau raja na adong di hutat tao. Dinama dok kami siap punguan ni silau raja. Tuhan muda saluhu na punguan raja silahi sabungan. Madok kami selama ulang tahun ma dihamu saluhuna. Selama ulang tahun ma tutu. Mau lihat ma di tuhata. Ima di namarlas roha hitala pala di bagasan tikeon. Saluhuna dia kaulauta. Di bagasa sadarion di bagasan las ni rohai na totonge. Di nabangido tetok kita pasu-pasu tuadu pani debata. Agiak matutu marhitihon. Dia kahinados ni rohamo. Sesaluhuna mahamo. Dadanak sa hunamatua setuhat tamatotong na mga ramoti hamu saluhuna pinopar punguan ni silahi sabungan na adong di hutata. Matutu amang. Jadi di baga sa tikia di patuduhon dia kalas ni rohanami siap punguan ni silau raja hubuak kami songon siluan nami mana pepangorupion nami molo petong sosadiay na pinatupan nami. Saya songon hata ni nama tua matotong dohonon nami si titiin na si gopangin kulak-kulak pangarahu na. Tunggu sosadia penuangan ni na boy pasatame imatupungan ni si raja silahi sabungan na adong di hutat tahun amat tadi batama na manggohi dia kapasuk-pasuna. Sinugod yame siap punguan ni silau raja. Selamat ulang tahun madia muna saluna. Selama ulang tahun matutu amang. Laksong ni madison rodo hami arisan tukaturi boru bere-bere. Molo tungpe, songon dia na boy tarbaik kami, alas marohamuna. Dok konon nami dotong songon hatani nama tua nama dok. Loma men na bulung ni bane-bane, alay jomuk bulung nyo popong. Siya matari batama na mamasu-masu di punghamuna, jala manupa ma sahalan nyo po. Matutu. Si monang-monang ma, ihuti tidong. Punguan paparan ni si Raja Hasibuan boru bere dok ibebere. Tunglas rohanami di kokot jojo munay. Agiak matutu di pesta ulang tahun punguan Raja Silahi Sabunganon napa 50-hon. Martaba-taba di hamuna akasilas ni roha akan nama tua tugat jang na umur kada danak sai tu pistarna. Mardomutusi adong dono di patu pahami songos siluanami. Otik sesadia peian non balas marohamuna. Basong onima sidohonon nami. Horas mahita saluhna tulan nyari. Babutima. Mole ate mah dihamuna. Di jojo muna dihami punguan ni poparan ni opung nami si pituama. Di siala jojo muna jong-jong na hami di son. Songot di siala pajojo muna. Mole ate mah
Mulai beri kami hulau munaon. Gabi adong do paniriwan manang sebagai contoh di ulau munaon dihami si pitu ama. Las rohanami perguruan mon. Seasi rohani Tuhan. Lam tu sadana mahamu peparan ni opung raja selelai sehubungan tujulan neropa sepasun di Tuhan. Molo di haroro nami adong di bawah kami songo siluan di tangan nami. Otik sosadia pe saya mata di batama memasu-masui gabi hasadaun do hading ganon tujulan nari di hamuna peparan ni opu raja selelai sehubungan. Mau lihat mak? Di punguan papara tugas sinaga ya anak buru bere bebere. Molohami nama nabai hata sautik namar gorsia punguan. Molohami hubere kami do di sadani rohamu. Anggia mahanu tujulan narion inamar gor punguani tang yang marsangnya mahita. Boy dapot di hamu sadani roha ima punguan raja silalai sabungan. Mariti seni do horon nami ma. Di hamu punguan raja silalai sabungan. Asa dapot matosok padon nama tua. Bertang manina pagabe tumadalus taruan. Berek kami do di hamu sadani roha. Arimu ma di hamu nagabe marsi paulo. Matutu. Di hamu suho nami. Di hami paparano pungami tugas sinaga yanak bere bebere. Marhiti di udangan muna. Rodo hami. Namang adopi. Di son hubok kami do sautik. Ima di dalan inamang urupi ulauta. Ima di ulang tahun-tahun. Sidohoron nami di hamu. So kepada nama tua ma sidohoron nami. Tikso sadia uihu patupahami. Asa dapat so kepada nama tua. Titeman natin opa bagulang-gulang matong parahu na. O sadia na boy. Hupatupahami siap punguani. Basaya matari batama. Namanggohi pasuk-pasuna. Matutu. Anggi bertumuna. Sianopi sirajoloan. Las rohanami. Kubere kami do sadani rohamuna dihamudahang nami. Siang giat ma hujulan narion nang hami anggi bertumuna. Boy terdaho kami ulon lasiroha. Songan na pinatuamuna di hari sedarion. Di basa tangyak kamu dihaha nami. Songonima son hata siya kami anggi bertumuna sirajoloan. Mau lihat ma? Songonima nang saotik sosadia. Na boy terbatu panipungwani. Songon na mangurupi ima di ulota sadarion. Amat tadi batama na mangkogi pasupasuna di hamuna hahanami silai sabungan. Songon ima hata na jepet na botrakon hami sidok bodi hami mau lihat. Jongjong siang tonga-tongan bunguan nami raja sigudang ulu sihotang. Ima na menghadiri ulang tahun silai sabungan ulang tahun emas yang ke-50. Wah, luar biasa Rom. Basai mulusan hat kan hami ba saya gejang ma umur di hamuna salam tu sada nama di hamuna saya siak mahamuna saya daw ma siak kamuna ka parsay ton nang kaparmarahan song-songni nang hami pe tung arong pe silua tangan nami tung gurang mang saotik gurang dang si pujion otik dang si hataon basai lasmar hata so malihat ya mak boleh Silalai sabungan naing marpesta ulang tahun 50 tahun. Kami pinoperniupung nami si Raja Lubang Gaul. Boru bere do ti bere rodo pala di bagas tikyon mangadupi di Jojo muna. Di son di pangidurohan nami sian pinoperniupung ta opung nami si Raja Lubang Gaul mangiduhot Tuhan. Asang giat hatani nama tu madok si torok dakana si torok maratingna torok hahana, torok mananganggina. Matutu. Jala pos rohanami. Songo pangiduan ni hata ni nama tuan nama dokan ni apa gabi tu madako sitaduan. Arimudo gabe jala mamora. Dihamuna marhula-hula baru asal ma marsi paululuan. Matutu. Saha-saha ni soluin na saha matubutian. Nunga sahat ulaon. Pesta ulang tahun
ni silali sabungan apala di bagasatikyo di baik kamu. Saya sahak mahamu tu panggabian, saham atu parhorasan. Jala si marsitang yang kita dia ka hari Sabta nungga dihilal hamid tu di gajang ni umur ni hari Samuna apala di bagasatikyon. Langsung ni tangya ko kamotong kami arisan nadong di Jumala na humaliang non. Tarlumbo may pinoperpunta si Raja Lubang Gaol, asang giat tu majuna, sada rohana, elaboy niyan diulahon, songon na pinatupamuna sila Sabungan. Tarsong ni mapangido siyak kami, Marga Lubang Gaol, Arisan Lubang Gaol.
las norami pasahatu punguani anggo hami raja nami nang tuakkan nami dari perpudio po raja nami dohamu saluhut naroon. Jadi las marohamu tumpe burumu saluhut. Perhitian nami pasahaton. Las ni rohanami nau saha mai tupungani. Anggo tuak karaja ido palias mai lutahami. Songonima. Marsilian hadaro manasilian kapoda. Arong padok ni na dua-dua akama mangsurian. Itahu ay tiyo di bait tu patuhatan. Bain kudang si tiyo las padomu tu hasatan. Dapat tu namang. Padohatama undangan pribadi nami se Kecamatan Sumul. Merdala do denggan di pasu-pasu Tuhan on. Hubuat nakim matematika na tahun 1174 ma jongjong arisanon. Ra dohot do bapakku pajong-jong kon arisanon. Dohot do bapakku tahun 1174 au pas makalas 2 SMP aja. Jadi nalau si dohonokku. Ramolo di Sokiano marhuta dohot duau. Nalau manorus sonon. Sian na tuai di punguani. Alay buhaba bainon. Napurat tano-tano marangging marsiranggongan. Molo pitung au di subul hamu di son. Tol di tabi mana marsiranggongan nate. Gabi Horas. Jadi di harunamion marlas roha hamu. Las roha nami na udang muna. Upasata mindo, pasahaton nami ma, nasa tu ni gogo nami, sadia nak kini babung huai dia ho, sadia nak kikalebek ko, 300,000 na bui ipasata itu kamu ba. Kalau sian inat, baru hamuna. Sian inat tame, sian amat tame tebe anat tu. Sadado hami, sadado hami, mabeni, takote na hadia nak kini utang imane. Lau majoho, pajupang, husi jolo. Perjauhan neng adop daun niku ido parro nami otuzon nakida bang ngabuzo hay mga debo ngajek jet martabu nak dua hal nas maroha da tang mga lopa bihami jabu siang dia ma di pas-pasu Tuhan alay dong si dokonok kusaotik ala au do hamu doau adong di bagasan arisan songonon mulu bereng-bereng dah molo arisan ma di begasan na molo di arisan on punguan marga molo huilela holong ido na mardala di arisani ido na lau si pakeo di arisani maaf dah unang ala hujuman hala kawali tolong hujuman hala do menarik manorong do dang terpakeo tay pokoknya holong marsalongan di arisani ido song ni de pero tikina ang dang do pi badi punguan yo pungi
Saya martang yang meta tupung idok na boroi hanok kujolon ni ari. Saya terbuka maroha asa masuk iba di pungwani. Engkodap yan togi-togi muna ngatung adong. Alay dang terbuka di pihara roha di tikyo na manguda. Dihita na maramaranggi las maroha di badam muna. Molotung pehami parpudi songonon amang udakon persubul las maroha ni muna. Muluntung so dia penon na tarpatu pahami songonon sian pribadi. Las maroha ni pungani at amang uda. Songonit. kebetulan Bapak udah dot anggota pertama. Soalnya Pak. Jadi melati godang di sana parbobo muna partikyon. Naki mana amang nahobar tu si.
madok hatama na tua-tua pemerintah sesempat dohok razanani dapot. Setuhat tama na mangguki ak kapas-pasuna. Sedapok ma akahana sakapi. Suang-songoni na kami dong muna nasahuta. Losongoni udutodok kudo dihamu pinoparni oputa. Dison jong-jong na kami sa luhu na amado ina imani na mabay partisipasi baga ni holong pardonga sa hutauta di baga sa tikyon. Imani na hami na magkobasi akan na hopar na pinarade muna hopar panganota. Sidohonon nami. Dia kana orang lobi. Marsi maapan, marsi bonusan mahita. Tung pesongani na buhi. Terbaik kami nakingan na siyak kutaon. Di na magkobasi ulat tayo. Dia kahurang nai makurangi akan na hurang mahita. Dia akan na lobi manabay akagot ni paso-paso na siya tuhat tama. Matutu. Lasongoni siya kami na tua-tua na adong siyak kutaon. Adong do ribet kami songon gado. Otik susadia penoni las marwah muna. Dohono nami matong songon hata din na matuay na madok. Titin natin pa golang-golang pangarong na. Songon ipi na boy tartapatupa. Hami na tua-tua doang muna. Sigurang mapinasumo na paspason ni amat tadi bata. Songon ima jo hata siyak kami. Siyan hasukutan ni son. Si manang monang ma. Ikaw muna do jujo muna. Tuluat nami manang pituhutan nami jumasi. Ima nabatidahon dohot tami marlas ni roha. Ima na marulang taho kamu na pa 50-hon. Jadi dohono nami parjolo dihamu pinopandopu silale sabungan selamat ulang tahun ma dihita salhutna. Selamat ulang tahun. Langsung ni mesema diharoro nami na pataridahon sisa adalah senrohita dang palagajang dohono nami. Ala na hami sopiga siya namian. Molope tung sonian no nakamang do ina. Naboy tarpatu pahami sikka ni kado nami. Las marwani daging las marwani to dimuna. Asim may itong menom muna tusira, tonggi may tugula. Asa doon nami masong opwadduhan ni naman tuay. Duduk ni sabaron na para saran nilang liang. Horas mahamu pinoparni sila sa bungan. Boru bere na majalo. Tugada nama di hami parjuma sipeti na pasahaton. Pinatito kuzur inna tujolo ni tapian. Tudia hamu pinoparni sila sa bungan. Mga luluwi dalan ni guru. Sa itusima di pagotongotuan dalan ni pasarian. So ni ma hata mauliate doon nami dos maratate sa juma. Saya perangkat desa Manangpe Dusun. Ima ni na menghadiri di pesta ulang tahun ni Punguan Poparan ni Raja Silalahi Sabungan na apa 50-hon. Las situtu rohanami di haroron yudang amuna. Jala doh hami terhilas. Las rohanami sayang dia matutu punganon boy gebes punguan situruon di hutat tahun. Lumobi di dusun limaun. Dison, adong dibok kami, songon sikat ni karonami. Imana di patuduhon, naroh tami maras ni roha, dia cara tasadarion. Otik susadiai, punguhami do anggit kon, las maroha muna, las ma nang todi muna. Song kata ni nama tua marokonon nami, si titik masih gopa, golang-golang pangarukna. Otik susadiai, godang ma pinasuna di punguan ni opungi.
tudung asahutan namion namar holong ni roha mer kami alani asabay maho nahobar tu siamang asobat tami akasidos ni roha nami nama kaholongi ami baim mamang baim. Amang naman nami, tinahuay tiyoin na binay tu panuhatan. Bay Diyos ito tiyo amang laos apeo tuhasatan. Ano to namang? Sada dua ton, horas, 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 horas. Ulos si torop rampon, say lasmon dipakai hamuna. Saya ditambah itu ama berkah di hamuna inang. Asa bolo adong nama asa di hami ka orang tuamu di huta. Asa tinggil-tinggil hamunya ro. Jala ibu kasetik yom melihat madonon nami tuamu. Songon dia peparlianon nami unang berkamu sian nilai niulos nada pada. Las nirwa nami ima. Las nirwa munai mata pada umar tangnya kita tupuk da silai sabungan. Dot tunam borut. Asalamu Leo nak kapasu-pasu di hamu nak soni ami na di tan na di bonap di utaon sehat tamu nak soni ak kadong amu na penak kanetano perseranda pada soni majo atakku Idia nama lo nami adong do besi apete so pasat tami silas ni rohanami tu anak raton namion tabob kudu pesawati anggia do halahi do anak tanda dua tu parozer halahi do anak nami mau lihat gudang di pak sarwanami atas pungwa silai sabuwang jumala na humaliang na base hudok kosong ni mau lihat gudang peduli bunga silai sabunga di hutan tetap mendukung ho kebutuhan manang sungguh dia ho di pangarat tuana saunari di tanah parserahani alidak keado pe huluput aha ulau bunga silai sabungan di tongan hutan ton alani dinaso pada gaman nami sungguh tetap hari di nurham balos ni siap kami na tinggal di hutan martangiak kami itu Tuhan dilihum matong hipasot Tuhan muna gajang urun muna si godong mak kaya anak koton asa dong payududot tuari na mangiut sikat ni rohra nami angkiado halahi moloping songonon di bagasan lah senuh kami atas nama bunga silai sabungan jumala na humalyang na unang nilai na bireng tetap bersatu bunga silai sabungan mulai tahun 74 sampai sekarang. Itu satu kebanggaan dohitai. Alani pasat tami on apa? Tuang kini ba? Do halahi sengaja muradon ibuat tami. Tusu dihamuan arato murado bit kami. Base songonin na amang kedua. Asa murad rezeki ni akaya na kota na pangaratuan. Idu hatakku. Oke niku oke. Jadi songonin ma nalaw si pasaton nami ati asam murama rezeki muna tu ala nyoturan na mangihut si tutur tu ma aka pemikiran jeri lima do aka lasni hate songoni ma adong do tetap bay do pe songoni ma nama so pasat tami sila sini rohanami tu anak kon nami anak to ala odo pe anak rato na pertama na buiro to tahun baban nama anak amang nama lo nami na hopartusi.
dia mata ketua, do inata, dia mata sekretaris do inata, lasongonima, di bedahara nami, do iboto nami ison, si Jamapuro, molo pedang dohot, do pehamu are nang lawati, unga beya tahun ketua, turi-turian nih, pungat tahun, saat may 50 tahun, satu tikyon. Marhitiom ma, maulate de honota, kudi basa parting ke basa, la songima, maulate de honota, tua punta na magkoparhita, ipasahat do, dus nirohata, satu tikyon, bohita marlas niroha, idolo niya mataraja, do idolo niya ka, inatta suripada. Jadi ope, saya martaba-taba matong kasilas ni Roha, lumobi ma. Diha muna pengurus namin na ito. Itabay di bata, si gadang ni umur diha muna. Ditabay di bata, hahipasok diha muna. Asabuhi, marlanjut, nopungat taon. Hami sa luhut na siya ng kota, mula dito ha muna. Ang giya ma, kay mimpinan muna na tulo, boy berkelanjutan on tuak ka are nenengro. So kunari upasa tami do suri-suri na gadyang kuabara muna. Asa gadyang atong balita gabi, gadyang balita horas. Ima po para niya punta sila isabungan na adong di malahamag maliyang non. Holat tadahata maulat do nabuh pasat tami. Molope sa konon. Ulo si Toro Rabu na boy hupasahat tami. Sa ito maribur ma pinoparta anak ko dulanari. Molo tipis pion. Sa di bata matutong manabay pa sa muna. Hapal matutong pinasune uluson. Tulu manuay non sa rupa do hubek kami Ragina do Rabuna na maralabasat di asadus rohamuna na tulu mamerik kami punganon. Naparpuri dohonon namin. Hurang nohami anggota. Mamikirhon ulaw noon. Siyan ari na salpo sa hatu tikyon. Jadi bebes taon atas kehendak muna. Atas pikiran muna na rin gani. Yaraw kamu hami. Nalaw merayahon ulang tahun pa 50 tahun tonon. Jadi badohonon ma dihita diha muna sa luhut na. Asa atur haduk ka matong kuto-kuto nilupo. Sa rumah hamunatoru terutama. Satu nama tu kuto kupahopu, satu nama nini marnoro. Asa belitak bagabe mana tidak botabuan. Arita manang ari ni punganom matutu gabe. Satu apa lehu tikyon. Asa olo alaolo hita satahi dala sauluan. Dohorom madihita saluhna. Kita nabungu ison. Pinopar niya punta sila sa bunga. Asabi na nga ni si Oping Matong, hatubuan ni si Tarabunga. Husanggar ito nga po rin tulog masakit. Sino na pinita ito? Sino manakabahan, gabi na taula. Malo-malo matong kaya nakota di pasikulan. Mangaw mo sa iba at tong partiga-tiga. Dohonok ma, say ano parsirahari, madu mo sa iba, hita na tinggal di huta. Mesita batua dui perlinggo man si bo. Debatado si lewat tua. Luhut na mahita di paroro. Sahab masoro sahab matubaten. Nung sahab ulaw tahun 50 tahun. Pesta sila sabungan na adong 2 tahun. Sahab mahita upang gabian. Sahab mahita luhut na upar horasan. Para musik namin. Ara na hasugot na kadong rupilya kung naman naibek ka muna. Alay tanong dairi do nuayan ulaw taon. Alay tanong dairi do ulaw taon nuayan. Innarohanami sulibmi. Do tagaring mi. Baba. Arang-arang dairi betok-betok. Asa kong nahumis sa amin.
laman yan pahoton, holong, di tonga-tonga ni parpungat taon. Paduahon, bako na may, diyak ka na marluwihuran. Idok si juludu tubuh, hau na do na marsiogosan. Molo tungadong, diyak kapartikyan na usalpo, dihita na marhamarangi, diari sa darion, say, mau ma, akka namilas na borgo sa tonga-tongata. Tapuk ka ma, lembaran baru. Asa dapo dihita. Diak ni roha. Asa anggia niyan. Dapat paso-paso dihita. Lumubi ma na tinggal di huta. Lumubi ma diak ka anak kota boru. Bere ibebere na taparsakani. Say lam tuhat tama madongani. Kobar tuak kapangidion na sida. Las rohanami apala ditikyon. Marhitelas ni rohanami. Adong dudus ni rohanami hamina tudu. Dus ni rohanami sokonon. Ago bedahara na kiningan. Pautikui. Hudok. Ala ulang tahun ke-50. Dus mari rohatta kita na tudu. 55 las ni rohatta tuparpunganon. Innahami kadus rohatta ke. Gabi 150 ma sekolah ni rohanami tupungata peparan ni sile sabungan. Na adong di jumala sekitarna. Ala ulang tahun ke-50 kami las ni rohanami manupahi di parpunga tahun. Gabi ma jalagora sonape saro kami kepengurusan. Nalaho majalang huhut mamohol ang ginami. Manoba hahanami asa radima hamu pada nami hataon ala organisasi dinangro anggota ni peparan ni sila sabungan pasahaton las nirohana marhiti tendera mata Roma hami kepengurusan siya ketua sekretaris bendahara nalaho pasahaton pohol-pohol hobar si poholon nami songonima siuk-siuk nanay si pasahaton nami. Bain amang permusik nami.
tikyon di siala halalas ni rohatta unang pola nila ni beberkang papado inongda do abang nami do anggi nami sa luhupna. Atas ikhlas nami don napasatonon. Mudah-mudahan tuare nami ingut lamu sadana hita lamu tiur kapasaryata lamu torang kaparohota. Memang sungguh-sungguh luar biasa mul songonau pribadi selama 2 minggu. Saya tidak sangka dan tidak duga base sa pebui songonon perpungaton marhitehon ala ni idongan itu hatta hita iparor opung tarot na baruta benda bui songoni. Ido paling pokok hubik kiri. Jadi sope pasat tami mon bayi pe autara anak dang pala salay aw pasahat tutuhoda mang do dainang situro rapon ibagasan sedani roha hita bagasan ala nila sinirohat na sonari buhi hita sonai molo pisung songonon cendramata na buhi pasat tami tu hamuna las marohani daging muda say pasu-pasu tuhat tamahamu dabang do dainang do abang nami do angki nami sa luhukna songoni ma pasat tami tu hamuna sepatah kata tu bapa nami abang nami inang nami sa luhukna dah na malo nami cinta lasari ate ale donganu hamu mahami akkadongan tapatoro uduraton pasangapon akan natoras taon pasahaton songonna pasahato sila sinurhatta tuak kadamang do dainangon namalo nami ana bersak kutang medokon baik kamu jo amang sita lasari i asa ho pasahat tami jo silua nami o tu bapa nami do inang nami nang songoni tuaka ang ginami pe baik ma na partusi.
Ay songon na jepet do si talar sari i. Lo may ba dua heli jo dua heli bae ninna asam lumutu mangjang inna. Bae maju amang namalo ni sali nai ba. Mangidu hami dalam mangilek. Mulo ke habis tala sari no lanjut urna rame-rame neng.
talumoy ma boru bereni nang ibe bereni hulan namion. Adong hatan ni matuan na madokon. Taborin na usis pajang mula di padomu do tauco. Bedamang jo sila yang pandang. Las padomu ma poco-poco. Dapat teramang.
kasih di rohani kita. Di ulang tahun paling bono asa angkia main akuat main jalan nota hitungan jerusa. Jadi sinu taliat kita manotok duluhali tadok mah horas duluhali dan mah pada nami ya kamu guru pamitan na tikos asa tikos tanyang ni itapungan pamatan nomor 2 di Batara dinamamuka ulay na sabon saat John asa saat katanyang ni hitan maramalan di kuparan putara sa silabungan natawag sa oni tanyang naka dohasa sa arisan do suduro manon sa oni manang akabdalang pribadi asahan pati nami Gabi emang naing maapon nami kapasupaso ni hahangin nami na marolong niroka ni kami mulai siya nasubot sa botaryon bahan ma musik natikos si marpalidon do amat na dibata so onima do punami raga sila sa buman do na punami sidang naman. Kedua perjuludui alangan marujung mah parpuan nami para nirajai sila sabungan baru bere ibe bere di partakok ni mata ni ariyo anggian malutu takok akan nauli takok akan adigan di sude para nami baru bere ibe bere nadok di jebalaw matutu atau bahan mah godak kasahata soni dok ni nama dua tinahu ay bukan
binayad tu panuhatan. Nunga saat aka ulaw na uli na rin dyan saat tu patako ni Baterion saat ma tudauli. Bahay ma udak kasahatan na yun.